Salom madita saluna. Tabuka ma perminggota tapasonang marohan ang pikirata martangyang nahuhom mahita di buga sarohat tabi. Amin. Tapuji Tuhan marende mahita sen bukuende nomor 27 ayat sada doh ayatul. Marhite-hite gorni de bata ama dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot gorni tondi purbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ditimbangi rohanami do wale de bata asini roham di parsitongaan ni joromi suman tu goarmu doho baritam ale de bata ro di ujung ni tanoon gok hati goran dohot di siamunmi timbul do jaho bajala pujian stutudo di bagasan hutan ni debatatta di atas dolok habadion nai. Haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata na sangap jala na badia diramoti jala digonggomi ho do huriam marhite-hite todimi dibaheni hupangi do hami no aing tuho lehon madihami roha pangoloyon asamarlas ni roha hami mangulahon na didokmu songon pangoloy ni anak tua mana sai pararat maharajaunmu jala sai tambai ganum ari bilangan ni akan naporsea diho asalam tarbarita guarmu na badiai jala dapotan hanguluan hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marinde mahita sin bukuende 752 ayat sada.
Matangihon mapatik ni debata dibuat mesian konfesi HKBP bindu sada songonon ma patik ni debata taringot tu debata tahapor siai jala taha tindak kondo sada do debata na somar mula na somarujung pargogo na sohatu dosan na soolomuba haposan parbinoto nasun na sohadodoan paruhum na tigor para sirohagodang pardenggan basa ibana dumanggohi langit doho tano parrohana sitong na sunbadia parholong roha marhite po daon tatulak jalata alo doha somalan na mandok opung tu debata dohot pakilalaan na mga rajumi holan pardenggan basa do debata dohot roha na mga posi boy ro pasu-pasu sian sumangot ni oppo songon na ni hasomalhon ni halak si pelebegu suang songoni naman jujur ari na parundikon lakka dohot naman jaha surak ni tangan laos marhite po daon tatulak do poda na mga rajumi tumimbo huaso ni debata sian habadion na dohot holong ni rohana ido sahakna atong rak mahita mangidogogo tu debata dalau mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi amin. Marende mahita sen bukwende nomor 440 sada ayat sada do ayat 2. Tatupoti madusata dia dopan di debata martang yang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom huilala hami rikot doa sini roham ni saluhut hami halak pardosa.
Alani ido umbahin na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Asa huparhatopot hami tung na jod do hami manimbil sian akadalanmu na badia songon biru-biru na lilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang dihalomohon roham hamatean niya kapardosa. Alay hamubaon ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu se sama saluhut hage dihon nami doho pangalesyon nami. Marhite pangulu nami nasasadaya nakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasin ni roham di hami marhite-hite panindangion dohot hagogoon ni tondi porbadia. Asa tarapul situ tu rohanami manjoho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bain hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu kasesaan ni dosatta. Songonon dohata ni Tuhan Jahoba. Nungapola hupasisi akka pangalau sim songon ombun. Jala songon ombun nama norop akka dosam. Sai mulak maho tuau. Ayau dosi paluaho. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Marende mahita. Atani debata nagabi turpuk epistel di parminggota di bogasan sadarion. Dienet mesian sada Timoteus binduonom ayat 11 sahatu ayat 10 tajahama amanginang pagati soring. Alayang goho halak ni debata mapurus masyani pareahi mahati goran hadaulaton hapor seaon kolong ni roha bengeton dohot lambok ni roha. Hapor seaon nadinggani ayo si joro di jo jala di parhutotot dohoro paringgan nadinggan di jolo ni torop si tindange. Upatik mahu di jolo ni debata na panguluhon saluhut. Dohot di jolo ni Kristus Yesus nama katindakon na denggan di jolo ni Pintus Pontius Pilatus. Rado ti mapatiki so marlindang so hasuruhan paima tarida tuhata Yesus Kristus. Ay di hajujupang ni tikina patar maibana bahenon ni namartuai pargogo sada-sada raja niak raja Tuhan niak ka Tuhan. Sasa sado naso alumate silingini hati uron naso tatuk naso dung di ida jolma ibana. Ladang tarbereng hasangapon dohot hagugoon maibana rodi saliling-liling na. Amen. Ido sahakna martua mana tumangihon hatan di debata jala nau piopsa. Amen. Tabigema endi puji-pujian sian punguan kor estumihi.
Marende mahita sen buku ende 633 ayat 1 2 ayat 3. Aku sihong kepawon ibana doha sakit takkan ada kemana gumawon atau gua dilakati.
taha tindak ko mahapor siyaw tay, songon nahita tindak ko nidongat ta sa hapor siyaw ni sandok portibion, rap mahita mandok. Au por sea di debata Jehova, idua mapargugo no sohatu dosan, na tumo palangi dohotano. Au por sea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian sianton di porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jehova, amanai pergogo na studosani, disimay bana, manghumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea di tondi purbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akan na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu dosokot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amen. Tabi kema ende puji-pujian sian punguan kor ina selasa.
Tabe gemat titing namasa di huriata. Horas madihita mangina. Shalom. Tabigi maju titing namasa di minggu tasadarion ima minggu tanggal 5 Oktober 2025. Naparjulu guarni minggu. Guarni minggu sadarion ima minggu pasapulu onopon dung Trinitatis dohot topik minggu nasun badia do debata jala parbinoto di saluhuna. Titik napaduahon dak dana nasorang. Di hari Rabu tanggal 1 Oktober 2025 nunga di basa-basa hotu hata sadadak danak boru di tonga-tonga ni keluarga amang BS si tumorang inang i boru si hombing ala boru si hotang alamat Jalan Merpatik Sakti Gang Nuri nomor 2 ruas ni Wekonom hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna napatuluhon titing paduahon naing marbagas naing majalo pasu-pasu parbogason ma ianakon di huriata Ima Brian Mikael B. Siagian, anak ni Amang Menadir Siagian, tubuh ni Inang Sentiaman Boru Gultong, na beralamat di Jalan Datuk Tunggul, Perumahan Satitri Astri, Blok D nomor 37, ruas ni Weksia. Dohot Orwana, Lorentina na 70, boru ni Amang R na 70, tubuh ni Inang T Boru Sinambela, Sian Huta Palas Pastoran, Huria HKBP Moria Palas, Resort Philadelphia, Distrik 22 Riau. Di pasu parbogason dipatupa di hari Kamis tanggal 1 Oktober 2025 di HKBP Raja Wali, Resort Raja Wali, Distrik 22 Riau, masuk pukul 10.00 WIB. Laos dipatupa ma konseling pernikahan tu calon pengantin di hari Selasa tanggal 7 Oktober 2025 pukul 10.00 WIB maringanan di konsistori. Napaupaton parjamita tamu. Namar jamita di parmingguon pagi 2 dohot arian ima amang pendeta lamhot hamonangan silalahi STH nama kobasi di HKBP Maranatha Cilegon Resort Serang Distrik 20 Sada Banten. Napalimahon pakobasion ni Padita Resort. Di hari Minggu sadarion borhat do Pandita Resort ima amang pendeta Limde Sinaga MD Paddohot Pandita amang Roni Irfansa Siagian STH Rap dohot Bestur Resort ima inang Sintua El Boru Simangosang dohot amang Sintua Erna Pitupulu makobasi parmingguon dohot manguluhon pesta amplop di Pospel HKBP Jake Taluk Kuantan. Napaonopon rapot pembentukan panitia Natal Ama tahun 2025. Di hari Senin tanggal 6 Oktober 2025 di Patu Pahuriata do rapot pembentukan panitia Natal Ama tahun 2025 maringanan di gedung Sekolah Minggu masuk pukul 10.00 WIB di Pangido Matu Saluhut Ama Huria Laho Maddohoti Rapoti Napa Pituhon Konven Distrik. Di hari Senin tanggal 6 Oktober 2025 di Patupa HKBP Distrik 22 Riau do Konven Distrik maringanan di HKBP Judika Trantam na menjadi tuan rumah ima HKBP Judika Trantam dohot Judika Kabun dohot Epipanias Rokan Hulu borhat do sude pultaimer ni huriata lahoman dohoti konpene napawaluhon program dohot anggaran tahun 2026 pinangido matu saluhut kategorial asa pasahaton program dohot anggaran tahun 2026 laos di pasahat matu uluan ni huria marhite ketua dewan paling lambat hari Minggu tanggal 10 Oktober 2025. Napasiahon guru sekolah minggu mamuka di hari Minggu sadarion gabe guru sekolah minggu ma di huriata ima naparjolo Preti Rahayu Boru Aritonang naposo bulung ni huriata napaduahon Nyonya Harepa Inang Lydia Boru Tumanggor ruas ni Wek Opat tatangnya koma asa margogo nasida makobasi di sekolah minggu. Napasapuluhon pesta Gotilon. Pesta Gotilon dohot ulang tahun ke-23 HKBP Raja Wali.
Di hari Minggu naneng ro ima tanggal 12 Oktober 2025 di Patu Pahuriata do Pesta Gotilon dohot perayaan ulang tahun ke-23 HKBP Raja Wali. Hobartusi di Patu Mama Parmingguon di Huriata Holan Opatali imana parjolo Minggu pagi masuk pukul 7.30 WIB. Napa duahon Minggu siang masuk pukul 10.30 WIB. Napa toluhon Minggu sore masuk pukul 10.30 WIB. Napa opaton Minggu malam masuk pukul 10.00 WIB. Pas 10 sadahon dibuka Huriata do penerimaan sumbangan kursi plastik imalaho haporluan tu gedung sekolah minggu dengan spesifikasi kursi plastik sender merek Safari Grand Leap tipe sada-sada siatulu warna hijau. Sumbangan yang diterima bisa berupa kursi atau berupa uang seharga 170.000. Napa 12 hon bunga altar. Bunga altar di hari Minggu sadarion di Paradesian Paropuan wek 5. Napa 10 toluhon inganan pertanyaan wek. Napar jolo di wek sada di bagas ni keluarga Amang Asi Mamora Inang Boru Nenggolan na beralamat di Jalan SM Amin Ekspedisi Jasa Ibu. Di wek 2 di bagas ni keluarga Amang A Raja Guguk Inang Boru Manurung na beralamat di Jalan Delima Villa Taman Raya Rauda Blok N nomor 40. Di wek tolu di bagas ni keluarga Amang A Butar-Butar Inang Boru Simarmata na beralamat di perumahan Wasta Lagon nomor 3. Na paupaton di wek 4 di bagas ni keluarga Amang JH Simanjuntak Inang Boru Sidauruk na beralamat di perumahan Cipta Karya Indah. Di wek 5 di bagas ni keluarga Amang R Tarihoran Inang Boru Panjaitan na beralamat di perumahan Alamanda Blok D nomor 10.4. Na paunopon di wek onom di bagas ni keluarga Amang Sintua J Sitanggang Inang R Boru Tambunan na beralamat di Jalan Merpati Sakti perumahan Cendrawasi Blok F nomor 12. Di wek pitu di bagas ni keluarga Amang N Hasibuan Inang Boru Bangun na beralamat di perumahan Marwah 3 Blok O nomor 10 Tolu Rimbo Panjang. Di wek 8 di bagas ni keluarga Amang Purba Boru Ambarita na beralamat di Jalan Arifin Ahmad Rawa Indah. Di wek sia di bagas ni keluarga Amang CH na 70 Inang Boru Sinaga na beralamat di Jalan Eka Tunggal perumahan Nuansa Indah Blok I nomor sada. Di wek 10 di bagas ni keluarga Amang C Tinambunan Inang Boru Purba na beralamat di perumahan BSD Perdana Blok W nomor 6 Beringin. Di wek 11 di bagas ni keluarga Amang Hasinaga Inang Boru Silalahi na beralamat di perumahan Mutiara Residen nomor sia BE. Pasapulu opaton titing Parhepengon. Posisi Parhepengon di titing mingguon 5 Oktober 2025. Naparjolo Kashuria godangna 217.203.460 rupiah. Napaduahon kas pembangunan 75.411.360 rupiah. Napatuluhon kas pusat manang sentralisasi 0 alanunga ditransfer. Napaupaton kas transitori godangna 25.685.000 rupiah. Rician ni tinting Parhepengonon boy mata jaha di WA grup ta masing-masing. Napalimahon ulang tahun. Majelis HKBP Raja Wali Pasahaton selamat ulang tahun matuhamu ruas ni Huriata nang naso ruas dope nama ulang tahun kelahiran dohot ulang tahun pernikahan mulai tanggal 20 September sahat tu tanggal 5 Oktober 2025 minggu sadarion. Saya dilehot tuhat tama dihamuhahi pason dohot gajang ni umur. Hatani debata tu nabar ulang tahun. Roma hamu tuau hamu akan aluja jalana sorat asahu pasonak kamu tersurat di Matius 10 sada ayat 20. Napa 10 onopon hata moliate. Pasahaton ni Huriata do moliate tu sudi ruas ni Huria nang naso ruas dope nang pasahaton pelian siganuk minggu perpuluhan dohot hamuliateon suang songoni nang pilihan tahun dohot GTTR molo adong kekeliruan manang nahurang jelas dititingon boy ma dihubungi langsung tu parhalado di konsistori songoni ma titing namasa di minggu tasadarion tuhat tamama masu-masu shalom.
Tabegema endi puji-pujian sen punguan kor ama Gideon.
Marende mahita sen bukuende nomor 550 sia ayat sada. Dame di debatana sumurung sa saluhuk na roha. Ima na mga ramoti, ati-ati daho pikiran mo na be. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras marita, kamanginang. Sehat ba sudah deh? Ibadah asal mas sehat, molo sehat, akamanginang. Ulang do sihirimon. Alay mo lang amar sahid, wala sada do sihirimon. Ahame. Aha. Ba mo lang amar sahid to kala sada na masihirimon. Ahame sehat. Wala niyo te, kamanginang ido, masayarga, masalas roha. Molo sehat kita saluhukna. Dapat doa nak kamanginang puji Tuhan malasir rohaku. Apalah di Tikyon, Pajupang di HKBP Raja Walion. Kalau masuk kau nakin mulai pagi di son, mana kau kote berbunga-bunga mah perasaku, terpesona gitu. Ala nang apa lehe abi harobinereng, gubaran di gereja songono luasna, bagakna, jadi hirana wow. Kira perasaan yang baru gitu. Jala masuk musa itu bagas. Apalah bagak mah kamangenang sejuk. Ibaga saraku basarang sanghuban nama sesongono naraku. Alai mah kamangenang semua ada masanya kan gitu. Orang jelmaan alai kira sarupa do na tahasi holi, sarupa do na tahirimi, gambarannya itu las roha ate, mula ate ma akamanginang, dungi dapat tuluhon, ese termakatai bete, akamanginang, molo atik barong tehenang na sepola mangingot be, au songondong di titinak ingane. Di HKBP Maranatha Cilegon. Kok dope akamangenang senai paborhak tahun 2022 sih non. Tu HKBP Maranatha Cilegon di si dope. Sabtu sonari ate. Dang naro dope skaku tu son. Alay akamangenang naong do. Adong lo sogot, adong acara sogot. Ido di Siholi Rohai di HKBP Raja Wali Majau Marminggu narohaku. Jadi adong sogot acara wisuda di Undri. Dota wisuda alatik kena di Sony waktu di HKBP Raja Walion. Kubuat do pasca sarjana di Undrion. Ima sosiologi. Jadi apalah tebuhid do sian Raja Walion. Melayani di son, pajupang dohot tamu, marhobas muse, las dapat muse, gelar sianon. Ate nang pe agak sangat tersendat-sendat ala terpidai.
Jaloh lasado do nama saya prinsipna sederhanana. Apalagi pudi jabu kampus ikut dohok do dapat tiba sianon dan banyak dukungan saat itu. Ate. Jadi idui akan manginang ima paranami tu son jala balgaroha ate. Di Bantepe asugari nyan tong do buatu narong do tong jonok sekolah sih. Ate. Alay ala pesantren do barang binuat. Ate akan manginang. Terus yang berikutnya sudah do hamiro. Sudah do hotam itu son. Do inang nakin. Ngamar kur ribana huberang nakin ihapal lo pe lagu ni para selesai. Akan dana pe akamang do. Songoni bo kami nasianoni tolu dungisan tetap do betulu. Ma sehat do hami sudah. Jala malate ma di aka tangiang jala saya gudang do penyan selalu tetap adong komunikasi hubungan termasuk sia dunia nyata dohok dunia maya. Selai aka mangenang di perjumpaan atau di tikyon las roha horas ma di hita sude. Iya. Anda pemusai tabana jelo tajah ma jamu turpukon ate. Aka mangenang turpuk di hita di tikyon dengan bejamita ima natar surat di panurirang Habakuk bidusada mamukasen ayat 12 sahatu ayat 10 panurirang Habakuk bidusada mamukasen ayat 12 sahatu ayat 10 songonoma hatan itu hatta tangi yang di panurirangi Dahoro ale Jehova debataku sian narobi dope nasun badia diau dan tagamon mate hami loasommu ale Jehova bahen do ibana ubahe dipatidakko jala bahe parjorad do ibana ubahen ojak ibana dibahekko ale dolok batu pita situ tudo matam ubah terpede daho naroa jaladang tarbahen ho marsobu bida pangaropaon puasa ma tung paidomu pamupusi tung sipo molo dibodut halak parjahat natumigor sianibana jala tudo sona kadek ke laut jolmai di bahiko tudo so gulok-gulok tahe naso marraja tung saluhu do disitak nasida tugijang marhite-hite hail jala di papungu di bagasa jalana jala di ojat tu bagasan harkadanganna alani i marlas ni roha ibana jala marolop-olop di baheni upah mamela ibana tu jalana jala manutung daupa tu harkadanganna ay binahenni ido napu pertalianna jala talmis si panganonna alai dung songoni tung parumon nama jalana jala datanna mamunu ya kabang superbegu so marpas sadia akamanginang tajahama jo muse mulai sian ayat 12 hol naik 12 pe tajahama dahoro ale Jehova debataku sian narobi dope nasun badia diau dan tagamo mate hamilo asammu ale Jehova bahen do ibana ubahe dipatidakko jala bahe pajorado ibana ubahe nojak ibana dibahekko ale dolo batu imasaha akamanginang sedia do hita maboto sa sahalak sedia do taboto manang tatanda sa sahalak jolma
Tentu orang do piga-piga teh. Boy do siap bentuk nah. Kan sian fisik. Ena dia do tahe amat tai. Ena kan. Ena dia do tahe bana hinda misalnya. Nih na kom-komi hinda misalnya. Iba tahu do kom-kom. Iba balik mok-mok misalnya. Kom-kom. Asa songon na halus kan. Nih mamatay na misalnya. Manang boy do sian alamat na. Ay na dia do haroain na. Nih perjalanan delimay na misalnya. Perjalanan Raja Wali. Oh ido atin. Doh boy do siya karakter ra. Siya sifat na kan. Ay na dia do haroay bawin na kan. Ay muradoy. Mulai botoh karakternya mah na sering 3G inna misalnya. 3G on inna kan. Jugul, jigil, jeng-jeng ya, ima misalnya kan. Oh di HP nama. Begitulah mengenal. Jala malah tatata jolma, apalagi betul-betul kita kenali dia, betul-betul kita pahami, boy do terjamin on. Boy do terjamin mana tong. Anggojol mana burjudon, au majamin misalnya. Itulah kalau betul-betul dikenal. Misalnya ada masalah nih mata. Anggok kainata ka pasti ditanda do betul karakternya matai. Ate, mulai nang para hari Selasa pasti di waktu kamu sudah kan amatai kan. Sejauh dia mana pantas dibela, sejauh dia mana dang bela kan gitu kan. Holani dok misalnya ibu toh horo amatam na budari songononin na. Iterbodo pasti onin nate. Berbeda di mana itu ibu kulo sianu na. Buai mo nang songoni amat takku. Misalnya kan alai boto dang mungkin songoni. Mau lemuru pe olak ni sakababa do. Mau pola sampai songoni ngarong na singalan yaha. Inna kan? Itu riboto tong. Boy dijamin. Dang karakternya mata songonin na. Adong do na deba. Na budari berbeda ba amat tam songonod do polen na. Oh ido jidang pole pamatinya kamu sudah, misalnya kan, alangai boto kan, contoh bisa seperti itu, ima panad down. Itu makanya kalau ada orang tua dari secara kebenaran, dari secara kejujuran, kalau dilapor di mana misalnya di sekolah anak kamu jugul songonin kan, ada orang tua yang tak mungkin. Pasti ada penyebabnya nyalan anak kau berjudon, songonodon ini misalnya sesuai kenalannya gitu. Alay na asing songon na horok kani boy do lanita dakan ay mada pesat to may apa sudah tarajar bin. Nah misalnya kan itulah kalau soal pengenalan. Alania kamanginang pengenalan itu sangat perlu. Molo tinadda, molo binoto, boy do tetapi melangkah. Kalau kita mengenal kita tetap bisa menjamin termasuk kebersamaan, termasuk kerjasama do lanakan asing dan bisa juga menghindar. Jala songonino do na pinatudun iturpukon na parjolo kamanginang bagaimana Habakuk itu mengenal Tuhan. Betul-betul lo itat debana Tuhan idia mei tapi ereng mah dia 12. Itorido dido ibana dahodo ale Jahoba debatakku sian narobi nasun badia diau dang taga memate hami loasonmu. Saat itu manginang di kondisi, di keadaan nggak betul-betul lumlam sabetullah. Madate do pakilalan di mana, haci do pakilalan di mana mamereng akabangsoi ditindas. Mereka disakiti, mereka mendapat ketidakadilan dan hebatnya mereka adalah orang-orang baik. Orang-orang yang mengenal Tuhan alai ditindas oleh orang-orang yang sama sekali tidak mengenal Tuhan, yang tidak bertuhani mahalak kasdim saati. Ibereng imana do di jolona, ibereng imana jala di ida imana do ketidakadilan nih, dibereng imana do penyiksaan nih, dibereng imana do kesemena-menaan nih, dibereng imana do paruk kilo nih, sampai pola do tangis ibana mamerengi sude. Alayak kamanginang adong na menarik di si. Muncul lo tu pikiran na. Muncul do tu rohani si Habakuki. Ai debata harus itop pasaluhut.
Ai debatado na sunbadia. Ai debatado na manotong sa liling-liling na. Masa palo asonno terjadi? Persoalan apa ini? Ay masay ituraha maharon di hadapan Tuhan masalah ini gitu. Alaya ka manginaang tak satu pun dia mengutuki. Tak satu kalimat pun dia menyalahkan Tuhan. Alaya yang pergumulan nai molo kesaksiannya jelas dari bareng gimana. Bahasa Tuhan, dosa sebetulnya nama sona bahasa pasebommu. Alaya nang pesongoni ido ibana ma ai takas do huboto nabadia doho. Nabadia doho. Jalan ido ibana disi dang tagamon mate hami luasonmu. Ini kalimat yang enak ini. Dang tagamon mate hami luasonmu. Nang pe di tengah penderitaan, nang pe di tengah kesulitan, nang pe di tengah siksaan saat itu, ala yakin ibana ala tademana debata dang tagamon mate hami dalam kesulitan on. Kenapa dia yakin seperti itu? Karena dia tahu pasti ada rencana Tuhan. Nang pedang sarupa songon na pinikiran nai, dang sarupa songon na di rohanai, dope kenyataan, alai ngai botoy mana, adong dosa sakap ni debata. Itu nanti mau kita tunjuk di ayat per ayat ini akamangina. Jalai ma panadoni, dang madele. Kita pe akamanginang songon ido. Kalau kita mengenal Tuhan, molo takas do taboto debata. Takas do tahaporsia ibarat bahwa dialah Allah yang membebaskan, bahwa dialah Allah yang menyertai, bahwa dialah Allah yang menyelamatkan. Itu dokma akamanginang dang mate awalanyon. Nang pehacit, nang pesulit, nang pesedang susah semuanya. Itu ringan mak dang mate awalanyon. Dang pasabon di Jehovah mate awalanyon. Itu dia. Allah yang gosita dado atur marungu-tungu datongon. Tuhan, bulus mama ate au. Nenemat dong. Kau kurang dosa nih kan? Kalau roh persoalan nih, tumakom mama ate turin kan? Mati mabulus. Banyak seperti itu. Atau banyak orang langsung tidak percaya lagi. Benarkah ada Tuhan ini? Emang tohoro ko Tuhan bahasa songonon itu songon itu misalnya kan? Alai pelajaran yang pertama sinayat anak kamanginang dari panurirang Habakuk ido ibana nabadia doho. Huboto jala hutan dan nabadia doho sian narobi. Dangadong nasalah keputusanmu. Dangadong nasalah kepembenammu. Jalarang losommu mati hamelani. Lanjut terus. Cobalah dulu akamanginang, mula dong aka persoalat misalnya manang na dijabu di parkarejoan, kesulitan kita. Itu songoni make saksiat tetadokon. Tuhan Jehovah debata hacik do rohaku sonari. Moldo pakilalaku sonari, kesulitan do sonari, tertekan do sonari. Alay dang losommu mati awalanyon. Alay dang losommu maila awalanyon. Allah huboto, horo Jehovah senarobi, horo na boy patureon, horo na boy pandenggaton. Anggoy melangkah may tatoruskan. Ate, akamanginang. Tasongoni ate hala inang do tamang nasenestomihi. Songon na seriusyod do hamu uberang parastomihon. Ale anggo ede nakim menggelegar ba. Ate. Songon na ale sehat do sudeka namanginang. Nang napala do tamunyan mamikiri MBGon 1,2 triliun setiap hari. Ede. Wala tema kita senang untuk itu. Alani akamanginang itulah yang mau kita lihat pertama. Jala tidak muse disi di ayat 12 itu juga masih kita lihat di situ. Ale Jehovah bahenuhum do ibana ubah di patidako. Jala bahe parjoran do ibana ubah no jaki ibana di baheko. Ale dolok batu. Di boto Habakuk do, di boto ibana do takas akamanginang bahwa kalaupun orang Kasdim saat itu dibiarkan oleh Tuhan untuk menyiksa, untuk menjajah, untuk menyakiti, alai bereng gimana dusi? Ipasebuho, iboto imana do di luas debata. Di pojok korna sida laho mabahejora. Jala di pojok korna sida laho mamereng mabenuhumu. Akamanginang dia masih berengot tadi sih.
Bisa situasi itu dibiarkan oleh Tuhan terjadi dalam kehidupan kita. Situasi itu dibiarkan Tuhan terjadi dalam diri kita supaya kita lebih mengenal lam tetadda hita. Misalnya huwai contoh, mula marsahit kita kamanginang, boy doi situasi yang baik ujung nadi hita. Gawe lam tetadda hadiriot taba dang robot tapiao, dang mesin hapiao. Atau mungkin boy do misalnya kalau istirahat kita 1 minggu sakit, kita semakin mengenal mang betapa berharganya sehat. Atau mungkin itu waktu yang paling berharga untuk kita. Dok lanak kanasing banyak cara Tuhan membuat situasi-situasi yang tidak menyenangkan itu justru cara Tuhan lebih mengenalkan dirinya kepada kita. Asal mau Allah kita menyadari kita diproses aka amangenang. Jalai do terus mangihut di dok ibana di si di dok songonon pita situ tu do matamu pas solat di pedahona roa jaladang terbaik ko marsebu-sebu mida pangarupan boa satu pasobo mana akamanginang boy dalam kenyataan dalam kehidupan sehari-hari boy do songo perasaan di siha baku ko perasaan kan masih pasobo Tuhan masa dibereng-bereng ko. Kenapa kau biarkan ini semua terjadi Tuhan? Boy do songo ni memang perasaan alay dong do karakter si dirota sinha bakukon. Walaupun dia tabah, walaupun dia tetap kuat, alay dang dong kemunafikan di ibana. Anggotu de bata tangis do ibana. Anggotu de bata mangadungi do ibana mangido. Anggotu de bata terus do ibana menggora-gora. Tuhan ini mana? Di kehidupan sehari-hari idalani mana songoni dohok nunut. Akamanginang odon nasi tirota. Bisa kita juga mengungkapkan semuanya ke dalam Tuhan. Dan pola munafik kita menghadapi semua persoalan perasaan kita orang yang paling kuat. Dan pola munafik kita merasa kita orang yang paling tahan akan godaan, akan cobaan, akan tantangan. Sok-sok kokoh kita, sok-sok kuat. Enggak. Habakuk sahalak panurang di bata di dalam ibana sudah di bagasan haporsian alay tetap do di paturun di mana suku-suku ne tetap do di paboy mana dari doa dia itu kita pihak kamanginang kita bisa tetap tabah menjalani perjalanan kehidupan kita bisa tetap kuat menjalani semuanya alay tetap terus mengalu-alu tetap terus berseru-seru kepada Tuhan ima na di patuduhon di si Habakuk enak udah ngejol mamate topu ala sok-sok kuat dong HP dan kuat ada kan bisa seperti itu kan kelihatan dia kuat baro so hira songdonya masalah anak botonin kan budi mana mekelisar jago disan koko disan sono disan ena kenapa akamanginang bisa dia kelihatan kuat tapi hatinya kontradiktif. Kalau Habakuk enggak, di samping pergumulannya yang berat, sejalan dengan iman yang kuat, Allah tetap di mana? Tidak munafik di hadapan Tuhan. Dia tangguh dia. Ima akamang akanang sedang itu. Lalu masih berengota musai dari kejadian itu. Kenapa Tuhan membiarkan itu semua? Bahasa dari tulisan Saehon, ternyata kamang akanang makin banyaklah pelajaran kita lihat dari kesaksian Habakuk ini. Pelajaran yang pertama memang Allah itu absolut. Saguru di mana dosa luhukna. Saguru di mana. Dan dia bisa memakai segalanya untuk kepentingannya. Untuk rencana-rencananya yang baik juga. Dia mesaudah ke absolutanna. Di pasapui mana dosa ngoni. Bangsa kasdimi. Allah ya dong do rencana-rencana di mana di si. Yang baik, yang memproses. Nah kikudoko di singa tabereng dia. Dua asa boy ditadda dirina. Asa boy lam jorar lanakan asing ne. Artinya kamanginang tung seboy HP atur-aturot tare bata. Tung seboy HP songol lomo-lomo teh na masa. Iko seturut kehendak Tuhan do. Seturut kehendak Tuhan. Jala boy no benon nagabe takang jolma. Lami patakang. Ingo tamu do tahekisan si Musa do si Firaun. Semakin banyak mereka mengajak bernegosiasi justru semakin dipatahkan rohani si Firaun. Lalu Allah mengeraskan hati Firaun.
Tapi setelah itu amanginang sudah perjalanan di bangsa Israel kan jadi berjalan dengan baik semua. Ibu sudah gabela mita desi pirau diri nado akan asing neh. Bodoh songoni kita berhadapan dengan jolma kan. Bodoh kita berhadapan dengan masalah-masalah kita. Bahasa Tuhan ngasih mertangyangi bang ngasih songononi ba. Bisa dibiarkan itu untuk rencananya. Jalan yang kedua, akamanginang ini juga bisa menjadi pegangan dalam kita, dalam diri kita. Gabelam ditadda jolmaima dirinenna. Iga barhosi Habakuk masongonon. Sai hiradeke di lau jolmai. Jala pitor boy dibuat muse dinikmati begitu ini nah. Adong isiak kamanginang dua si berengota. Na berjolo ipatadda hosi Habakuk muse lastu hita pedetiko ni patadda honi sedo jolmai sebetulnya. Memang kalau di dalam air masih begak do dekei. Lama-lama ni dekei dosong di berkelima masih begak-begak. Alai hola pindah alam mana terselesai do. Hola dang pasi bana sesuai dengan alamnya terselesai mak. Jolma pe digabar koni bana songone. Ketika kita masih dalam situasi dan tempat yang baik, kita bisa memang menikmatinya. Kita bisa nyaman. Alai hola selekotik, hola dang pas iklimi, hola dang pas situasi itu habis doa kita. Itulah kelemahannya mengenang. Terus yang kedua, itu juga gambaran situasi yang terjadi saat itu atau mungkin bisa terjadi saat ini. Las lomo-lomo dipakail mabuat dekei. Di ibarat tojol mesongoni yang kamanginang. Lomo-lomo ni nagogo tu nalemah. Lomo-lomo ni ka najuguli misalnya tu kana burjui. Las sokereju ho Tuhanin. Boydo situasinya terjadi sesongoni. Alai akamanginang disima di patuduhon si Habakuki. Bagaimana imannya? Bagaimana menyelamatkan saya martangyang gitu ibana si dohonok kumuse tuhita kamanginang so tungneang rohani jolma tutangyang. Habakuk itu berseru-seru kepada Tuhan. Kita ini juga berseru-seru kepada Tuhan. Lewat apa kita berseru-seru kepada Tuhan? Lewat doa. Saya mau katakan kepada kita, jangan pernah sepele akan doamu. So tungneang rohamu kamanginang di tangyangmu, termasuk doamu sendiri. Nang duanya kejelma hangoluhom matang yang mitorus manakah HP kehidupan ta, manakah HP pergumulan ta, manakah HP kerinduan kita, teruskan doamu. Jangan berhenti berdoa sebelum berubah. Seleleng seleda penajina lomi sebelum berubah dapat terus matang yang terus. Seperti itu yang dibuat Habakuk kamanginang. Dia terus berdoa. Ima guguni tangyangi. Ima kekuatan di doai. Jalope ido na dipengok tu kita amanginang taingot gak hanya sampai di kita dua kita itu loh. Dakola di generasi ta. Dakola kita mengido jawaban di tangyang teh. Bahkan do anak-anak kita. Ikut anak-anak kita mendapatkan itu. Generasi-generasi kita. Dan yang ketiga manginang ipengok mahita marhite turpukom muse bagaimana kita tetap meyakini, mempercayai bahwa Tuhan itu senantiasa bersama dengan kita. Bahwa Tuhan senantiasa menjaga kita. Dan pasobo muhami matena. Jalaido na dipengok. Amanginang boy no memang ba namang padita. Ay nanisin kasukan namon. Bado amang padita ay botoho ka pergumulakku. Ay di botoho ka kesulitakku. Ay di botoho sahitu. Ay di botoho songonon memang kamangin ang sayong di. Alay marhiti turpukon. Taro mamisala dita. Situasi sekarang yang kita jalani itulah yang terbaik untuk kita. Ingot kita mayak kamangin. He ado di ingot tamu. Pasti do teh ingot si Joseph. Si Yusuf itu adalah seorang anak. Sebenarnya dia kan anak yang baik dia.
Kasihan di bapak anak. Dan dia rajin beribadah kepada Tuhan. Alai ibarat kamu do, taboto do, mulata jahabi beltai. Justru dia dijolimi, dijual abang di mana tuh Mesir. Saat tiba Musa di Mesir, dijabun di Potifar ngadengam Musa ngoluna, di situ pun dia dipitnah. Di situ dia juga dipitnah, dibuang sampai diantarkan dia ke apa? Ke penjara. Song na salah di mana? Dan Nabi Nuh bisa betul hacit nih kan? Seorang pendoa dia di situ. Alaya kamang kenang, duk saat ibana di situ justru itu dalam di Batam mengangkat ibana menjadi orang terbesar di Mesir. Setelah Firaun itu di mana Musa? Orang terbesar perdana menteri yang disebutkan mereka saat itu. Apa yang mau kita lihat di situ kamangenang? Yang saya katakan tadi. Da kolas sena tenang-tenang sena dengar-dengar debat memberkati setiap orang bukan. Lewat penderitaan juga Tuhan bisa berkarya dan bekerja dalam kehidupan seseorang. Lewat fitnah juga seseorang bisa diberkati oleh Tuhan. Lewat kejoliman-kejoliman juga disakiti, dihina, di situ Tuhan bisa memberkati seseorang. Nagoda jalma berubah ngoluna, berubah hidupnya, dumpe hacik di tahun mana. Apalagi mulu halak batak. Kalau dihina mana? Kalau songon acik rohana ba termartonggo langsung kan? Botol lungu todiku terbuti dong. Tambah kegigihannya, tambah ininya. Songo duli-duli dui. Kalau ni perlima anak borui itu olak semua itu olak ona trihujuti do langsung. Kan? Itu tabba do terus semangatna, tabba do terus perjuanganna. Asal mau nang sampai itu titik cinta ditolak. Unang sampai itu siya teh. Ada nak satu sih pasti doi kan dapat. Jadi banyak kamanginang. Hacik do nae ngau. Songono dau diremehkan dau di keluargaku orang ramad dau songoni. Dihina dau di san, dipahata-hata dau di san, disepelekan dau di san. Ini misalnya amanginang ingat. Lewat itu juga lewat penghinaan itu, lewat penderitaan itu, di situ juga Tuhan bisa memberkati kita. Jadi amanginang semua apa sebelum apapun keadaan kita sekarang, apapun situasi kita sekarang, baik suka, mau duka, mau kesulitan, mau sedang bergumul, ingatlah itulah yang terbaik untuk kita saat ini. Amin. Ikom mergo baru sudah, keberjuang baru sudah. Mau kanak boru doli-doli, kalau mau nama juisi, lagi statue doh halaki sidang polawai, kan? Statue ini masuk ini polawai, ala ingat. Iko percaya bahwa Tuhan mengaturkan rencana itu dengan baik. Ima kamanginang nama baik kita semangat menjalani kehidupan kita ini. Jala parpuri didok ma di Turpukon. Dia pitu sonon, 10 pitu sonon. Alai dung songoni tung parumaron nama jalana, jala datan nama menuya kabang soberbegu somar pasadia. Jadi Allah udah songonon, udah norok. Allah udah juguli, lak mati di bagasan hajugulon. Lapatan na, unalas mengapijak kita di si. Unalas mengyuti-yuti kita di si. Ate. Alai sitiopota kamanginang sebagai halak Kristen, sebagai orang yang percaya kepada Tuhan, dapolek kumbangyuti kita si. Kunarong do tetap sitiopon. Kunarong do tetap sitio prinsip. Jalai do nakudok nakingania kamanginang. Gawe ditadajol mahita sian haporsyota. Gawe ditadajol mahita muse sian pos ni rohatta tu debata. Kolam merdalang ngay boto jol mana para risalasay mana ima. Isu doi natta na merdalananin na para risalasa ni Raja Wali doi turin na. Hadiah boto ko bakola sesenyum nay dok perpahenain na misalnya kan. Dungi muse akama. Mulate ma akamang. Kawuya doon nakikurek kamat teba. Ako Rama, Corina, torsongon na semangat doi banakin mabigi. Apala pasir do tuturpukon ni pilih akamaton nakil lagi. Saya mengaranapi do mataku. Sedia do ulaning ro pangurupion. Tuaw. Ay majojo ita. Memang itu realita ni kehidupan ta. Dari mana Tuhan? Sianan. Ale sonari di pahok ma kamanginang. Sedia do pangurupion tu ita.
siat tu hati. Jadi kainang pesude hita dison, yakinlah rodo pangurupion itu hita. Tuhan itu tidak tidur. Di berengi mana do, di idai mana do. Alani hita petong boy do ganti ajo. Tuhan, ngahu bayar rencanaku, ngahu bayar songonon, gagal doau. Kupaksa songonon gagal lah, watong sa guru di home ajo Tuhan. Boy do to soni, ate. Saya tatuhu sudah, boy do gagal. Lalayon, biarkan Tuhan yang bekerja. Dia akan merubahnya segala sesuatunya menjadi akan baik. Parpudi akan mengenang melorohamu lewat darat apalagi manang neneng tu Jakarta, manang tu Jawa lewat darat sehingga mahamu di Cilegon. Tetap baik pejamita tomu saya. Isi di jauh ya teh. Kalau saya pelabuhani kan Merak itur Cilegon do. Itur hami do isi. Kalau disuku kamu, ini dapat ditasilalahi sina. Dan ibu hami ban. Molo, sobat terhalak bata kido, ini terus sudah mana deh kan? Alay yang kalak bata kido, itu rita dari pas maramu, ate, kan? Tori botol lagi do. Ini dapat isi do, dapat ditasilalahi olanin kan? Nasi Raja Wali do, itu nalaki do. Nasi pekabari do, Raja Wali nyado itu. Taruhonan do hamuan tertempat. Emang, itu nak hudok bisa singgah di si. Asa semakin ini asalam tada disi ate akan mengenang jala HKBP Raja Walion hulangi ma sangat senang sebetulnya neng dangalo dope awamen seneng mergajang dope ala molo disa kami dong buliling-liling merjamita singkat do ala ana molo masuk kami jam 8 jam 10 nggak termasuk muse serang jam 1 termasuk do muse jadi kona do itu nak kena sapu sina merjamita tenang. Kuberang musahamu serusian ala niasion. Namun dohodok naik kala komanang na serius na rakro nyan. Alai puji Tuhan ma akan mengenang semakin dilimpahkan Tuhan lah berkat untuk jemaat di sini. Semakin bertambah-tambah sukacita akan mengenang. Semakin marlas ni roha saluhupna. Kalau ada pun kerinduan-kerinduan kita, Tuhan yang menjadikannya. Hari Minggu malamar pesta botilok kamu ingat tamu mah. Jamita kon natung sonak kia kami di Raja Walion ibadiko kalakan na di sanan pele kamu makan na denggani tutu hati sebagai gambaran sukacita aja mangena sebagai gambaran las ni roham kan karena nggak semua bisa ternyata menikmati seperti kita ini alane salai udokon apapun kerinduannya teh ama kamangenang mau lorong akan nama sihol yang nakon na dapotan rokap ni tordina terdapotan mayasi rohani Tuhan. Mau lorong nama sihol misalnya di tengah-tengah di rumah tangga yang merindukan kehadiran anak saya jadi mete asima rohani itu hasau mbak. Mau lorong nama sihol di hama malum ni persahiton jadi masaluhna. Mau lorong naso marhepeng iton marhepeng ma amin. Martangiang mahita. Mau lihat ma le Tuhan Jehovah de bata nga di pengoto hami saluhna di tikyon. Marhiti asini roha dok dengan di basam terlumobi marhiti hatam. Ipengoto hami sude namar pungu di tikyon. Nama ulu hoja lamar nila sude karena masa di perdalangan ninggul nami. Boy tutu saya syukur roh nami. Boy saya marakala to kapikiran nami alai nga di pengoto hami marhiti hatam. Hodo de batana sunna badia. Nama poto saluhutak karena masa di perdalangan ninggul nami. Sai papos roh nami totong ali Tuhan. Terlumuwi marhiti jamita di tikyon. Tabah haporsiaon, tabah gogo. Bereng Tuhan akan masa di pernguluannya karuas ni huriam. Asa ho nama dongani, ho nama jaga nasida, ho nama parmudu-mudu. Akan nama sihol tu ada kapakirimo pakirimonna. Nama sihol dia ka hadameon, las ni roha. Pasu-pasu di tengah-tengah di rumah tangga. Pasau Tuhan hobar tulo mani roham. Masih Allah sida di kehadiran ni anak kod di tengah di rumah tangga di tengah di bagas nale Tuhan pas rohanami lehonomu pasu-pasumi marhite pinopar marhite keturunan dang adong nahol dia dopam asiro hamale Tuhan di boto kami takas dang adong nasotar patu paho sau may dinasida bereng Tuhan akan nama sihol dia kaulaon nama sihol dia keperkerjaan yang tetap atau dimungkin oleh Tuhan masihol di ketenangan kenyamanan
ala ni gudang dia ka persaingan, ala ni gudang dia hamolon nang dia kaulau sigano pare Tuhan mengulah ho asa boy jupang dina sida hada meoni jala pos do rohanami Tuhan margo jala marlas ni rohana sida dia kolonna karena masihol Tuhan nang dia kasih rokap ni todina na tua-tua na masihol dia kaparumay manang hela na nang spemonna Jehovah de batasau may sudesia na siniroham HKBP Raja Walion ale Tuhan las rohanami marnida aka perkembangan doa ka parsitun na sida na terus berdalan Tuhan unang alang asini rohami saya tabaw na kapasu-pasu akalas ni roha tabban yang kadongi di sudero as ni Uria leho gogo bisu nang apistaran nang dia ka naposom na manguluhon na sida padita di ingananon sude rap doa ka bibel pro diokones do sude ka situa songoni ale Tuhan nang ka ruas ni Uria pe do sude ka seksi posrohana amela Tuhan gabe jamita na mangolu gabe lam ditadda jala di ida dengan bahasa asin ni roha dolas ni roha na siap koy ale Tuhan i masih oleh rohana ami ditikyon jala di boto kami Tuhan manotong doho saling leleng na madongani kami sau male Tuhan asini roha do dengan di basami di kami sude na marpungu di sonak karuas ni huriam marhita Yesus Kristus Tuhan nami amin marede mahita las di somma tapasaha peliata Aulia teduh kubuna
Tatang ako pelata to depan di debata, artang yang maita. Ale debata manami na di bano gijang horo haroran di saluhut sila lehon na dengkad dohot masaw di basa na molutus. Upasatay man sa nilehom ito kami pelan nami ito ho. Sa jalo mega bewap na husus di jolom. Pasu-pasu majala ramoti. Asa ho parhasak kami pelanon. Pati bulhon harajam mo di tonga-tonga ni huram dohot di portibion. Buhay marohanay marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sila lehom ito kami. Asalam girgir kami madok molate ito ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di bano gijang sapi dorbadia magwarmu. Sa Roma harajammu. Sa sauk malamani roham di bano tengah osongon na di bano gijang. Leho matuhamis leron hanguluas siapari. Sa sama dosa nami sango panasa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami to gihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodako Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak ko Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasar rohum madamena tutodim. Selamat hari Minggu. Horas.